Oración del día. Buenos y malos. Dios Todopoderoso es el que nos regala tantas cosas maravillosas. Dios, gracias Señor. Gracias porque tú estás en todo momento para nosotros. En los momentos buenos y en los momentos malos. En ti debemos aferrarnos cada día y poner nuestra fe al 100% para que tú seas que haga siempre la obra en nosotros. Dice la palabra en Eclesiastés, capítulo 7, versículo 14. En el día del bien goza del bien, y en el día de la adversidad considera. Dios hizo tanto lo uno como lo otro, a fin de que el hombre nada halle después de él. No hay cosa más grande que Dios. Dios es más grande que los buenos y malos momentos. La vida está llena de cosas buenas y cosas malas. Eso es vivir. Que la vida no sea fácil en este momento no significa que no puedas reír. Solo porque algo te está molestando no significa que no puedas estar alegre. Cada momento te da un nuevo comienzo y un nuevo final. Tienes una segunda oportunidad en cada segundo de nuestras vidas. Solo tenemos que escoger hacer lo mejor para nuestras vidas. Pongamos nuestra mente firme en lograr todo lo que podemos hacer para el bienestar nuestro, pero con Dios siempre junto. No hagamos nada que no sea la voluntad de Dios. Aprendamos que los buenos y malos momentos siempre busquemos del Señor. No permitamos que el enemigo utilice nuestros momentos malos para ponernos en mala, sino lo contrario, decirle Dios, gracias hasta por estos momentos difíciles. Oremos. Amantísimo Dios Todopoderoso, tú que estás en las alturas y que siempre nos acompaña en los buenos y malos momentos. En este momento, Señor, vengo ante ti para que tú tomes el control de mi vida y de la vida de cada uno de nosotros que oramos en este momento. Señor, dirige todo nuestro proceder al mejor bienestar de nuestras vidas, de la vida de nuestra familia, de la vida de nuestros hijos, de la vida de nuestros compañeros de trabajo, de nuestras amistades y de cada ser humano alrededor del mundo. Permite que cada día aprenda más a saber vivir los buenos y malos momentos. No solamente sea solo felicidad, también aprender a reconocer que en los malos momentos debo sentirme bien porque tú estás a mi lado. Bendito sea tu nombre grandemente, Señor. Que Dios le bendiga a todos. Todo esto lo presentamos en el nombre del que es dueño de todo lo bueno y todo lo malo, y siempre está a nuestro lado, nuestro Jesucristo Rey Salvador. Y el pueblo dice, amén.